Anto bon bini na otro Den Mi Mente. Awe nos ta bay sigui cu e topico di siman pasa, caminda cu nos a touch e tema di codependencia. Kico ta un codependiente? Kico ta e sintomanan y señalnan di un codependiente? Awe nos ta bay elabora mas riba e causanan cu ta haci cu un hende ta bira un codependiente den un relacion y pa reconoce esaki como algo cu ta stroba abo como persona y ta stroba e relacion. Prome, laga nos recapitula un rato kico ta un codependiente. Un codependiente ta, of codependencia eigenlijk, ta un patronchi na unda un hende su bida ta draai riba e otro su necesidad y deseonan. E codependiente ta considera su mes como e yudador, e cuidador, esun cu ta care, esun cu ta preocupa, of e baranca fuerte, of angel wardador di e otro te hasta. Sea ta su partner, un yu of cualkier familiar. Hopi biaha e ta pone prioridad di e otronan riba su propio necesidadnan. Codependencia eigenlijk ta un patronchi di comportacion unda e hende ta pone prioridad na e necesidad y deseonan di e otro, esta por ta su casa of su partner of cualkier otro miembro di famia, riba su deseonan y su necesidadnan emocional. Yuda of support un otro ta full ok y ta normal, pero mester tin balansa. Asina cu e support of yudansa ta bira extremo, nos por considera algo unhealthy, esta algo ta no saludabel. Awo, cu otro palabra, un support of yudansa cu ta surpasa lo normal por ta un relacion codependiente. Por ehempel, yuda un ser keri cu ta struggle ta ok. Sinti comfortabel ora cu bo ta den presencia di otro hende ta ok. No kier pa un hende bay te hasta por ta ok. Ocasionalmente haci sacrificionan pa yuda un otro tambe ta ok. Pero ora esaki ta bira algo cu ta bira un custumber, algo di mas, e no ta saludabel mas. Maske e nomber codependencia ta wordo usa hopi den adiccion, comportacion di partnernan pa facilita e adicto, awendia codependencia por wordo aplica na tur sorto di relacionnan tambe. Si abo ta pensa cu bo ta den un relacion codependiente, por haci algo pa trece un cambio. Codependencia no ta oficialmente un diagnostico di salud mental, pero codependencia hopi biaha ta tuma lugar ora tin otro preocupacionnan cu e salud mental. Un estudio conduci na 2012, bou di 49 miembro di Codependents Anonymous, hunto cu 301 hende di populacion general, a mustra cu hendenan cu ta score halto riba codependencia tambe tin, por ehempel, lo siguiente: nivelnan halto di depresion, nivelnan halto di ansiedad of stress, self-esteem hopi abou, mas dificultad pa expresa nan emocionnan, relacionnan di famia disfuncional. Awo, codependencia hopi biaha ta origina di negligencia emocional. Si mayor of cuidadornan nunca a motiva of elogia un mucha, e mucha por crece desespera pa haña afeccion. Un persona asina por ta asina, por ta pensa cu e ta willing pa haci tur cos pa haña amor, as long cu e no ta su so. Pero e peliger ta cu otronan por probecha di esaki, di e pleasing attitude aki, pa nan propio beneficio naturalmente. Awo, muchanan tambe por bira codependiente, dor di mayornan cu ta critica nan demasiado. Kisas mayornan kier pa nan yiunan ta perfecto y cada bes e mucha faya den algo cu no ta conforme e expectativa di mayornan, e mayor ta bisa esaki. Kisas e intencion no ta pa kibra e mucha, pero en realidad esaki ta pasa ora nos ta critica muchanan mucho hopi of demasiado eigenlijk. Consecuentemente, E mucha inkonsientemente ta lanta ripitiendo e patronchi aki, pensando ku nan mester manage e yunan òf partner pa nan mesun bon. Meskos ku nan mama tabata kritiká nan ora ku nan tabata hasi algu malu òf nan tata tabata kritiká nan konstantemente, di e mesun manera ei nan ta sigui ku e patronchi ei den un relashon i nan ta bira e ora kodependente pasobra ku nan tin ku komplasé pa wòrdu atmirá, pa haña afekto, etc. E pensamentu ku nan tin ta ku semper un otro mester di dje pa tur kos kana bon. Ok, esei ta pasa den e persona su mente, no nesesariamente esaki ta e realidat. Naturalmente, no solamente edukashon por hasi un hende kodependiente, pero tambe trauma i abuso den relashonnan di adulto por hasi un hende bira kodependiente. Dus hasi tur kos pa e otro no rabia òf pa evitá konflikto simplemente. Tin chèns grandi ya ku un hende ku a desaroyá un komportashon kodependiente tabata pa adaptá na ambientenan ku no ta saludabel. Kisas e komportashon aki por a yuda hende pa un tempu òf den sierto situashonnan, pero e por kousa problema tambe den relashonnan, tantu pa e kodependiente komo tambe pa e pareha òf otro ser kerí. Un kodependiente por tuma akshon pa laga e tendensianan kodependiente un banda, kuminsando ku sierto strategianan manera, Praktiká kon pa bisa nò. Promé kuminsá ku e kosnan chikitu i despues e kosnan mas grandi. Laga hende bringa nan loke nos ta bisa nan propio guera. No tur ora Abo ta esun ku mester ta nan abogado òf hunga hues pa solushoná algu ora un ser kerí ta den un situashon di pelea òf di problema. Train bo mes pa tene bo opinion i konsehonan pa bo mes. Unless un hende pidi bo pa bo konseho òf pidi bo pa bo asistensia. Si nan no puntra kiko bo ta pensa, djis no envolve bo mes den esaki. Ok. Hopi importante ta traha tempu pa bo mes i pone prioridat riba bo mes. Komportashon kodependiente ta un manera pa dirigí òf kontrolá e komportashon òf ánimo di un otro hende. Un kodependiente hopi biaha ta bula, bira e shofèr den e bida di un otro, e kier dirigí, etc. Dirigí bida di e otro, siendo ku eigenlijk e mester djis aseptá ku e tin ku keda pasahero i kada ken por dirigí nan propio bida. Kisas no ta e intenshon di e kodependiente pa kontrolá e hende, pero ku tempu e partner ta bai dependé di e ayudo i ta bai yuda su mes ménos, tresiendo mas karga riba e kodependiente, lokual e kodependiente eigentlik gusta pasobra e ora e por tuma e ròl di dirigí atrobe. Di otro banda, e kodependiente ta sinti felis pasobra e otro ta dependé konstantemente di dje i e ta dependé di e otro su bon mood pa sinti bon ku su mes. Esaki sin duda por afektá tambe e yunan, paso e patronchi aki por wòrdu kopiá dor di yunan. Ok, si e mama konstantemente tabata bai na amèn di por ehèmpel e tata den e famia, esei ta loke e muchanan ta siña. Awor, Tin un link fuerte entre codependencia y amor propio. P'esei ta importante pa pone atencion na e balor propio di e codependiente, con e ta wak su mes, ya e ta escoge pa su mes of semper e ta pone un otro na su lugar. Awo, un codependiente tin tambe e tendencia di yuda otronan pa keda haña elogio i apresio. Pero, ta okey pa e mes tambe haña ayudo i asistensia. I hopi biaha e no ta konsiente di esei. E ta pensa ku ta e so tin ku duna, anto e no tin derecho pa risibí. Meskos ku abo komo kodependiente tin e derecho pa risibí kariño, afekto i supòrt di otronan, si e kodependiente hasi pa su mes tur loke e ta hasi pa e otro, e por overkom e e e kodependensia. Kisas e kodependiente no intenshonalmente kier kontrolá un hende, e ta hasiel inkonsientemente. Pero e partner tin e rísiko, den e kaso aki tin e rísiko ku e partner ta bai probechá di e bon hende di mas ku e kodependiente ta. Pa krea relashonnan sano ta sumamente importante pa nos rekonosé nos mesun ròl den un relashon. Hopi biaha relashonnan ta wòrdu afektá dor di troumanan di un òf ámbos miembro di e relashon. I tardi òf tempran esaki ta bai afektá unu e relashon, pero sekundariamente e ta bai afektá e yunan tambe, pasobra esei ta loke nan ta wak i esei ta loke ku nan ta biba den nan bida diario. Ke men, loke mi ke bisa ta ku si un hende ta nota ku e relashon ta desbalansá, den e kaso aki teniendo kuenta ku e e tópiko di awe ku ta kodependiente, realisá ku tin ayudo i realisá ku por balansá relashonnan i hasi nan relashonnan saludabel i no tóksiko. Pa awe esaki tabata tur. Kuida e kurpa, kuida e mente i kuida e pensamentunan. Danki.